Muy buenos días. Llegamos a este último día de campaña con la satisfacción de haber podido explicar nuestro programa y de haber demostrado que hay una alternativa fiable y moderna frente a la paralización y el sectarismo del cuatripartito. El próximo domingo solamente hay dos opciones entre las que elegir en Pamplona: o un gobierno de Navarra Suma o repetir un ayuntamiento liderado por Bildu, que es el que ha sufrido esta ciudad durante estos últimos 4 años. Una Pamplona, la del cuatripartito, la Pamplona de los gazteches, de la imposición del euskera, de la imposición de la ikurriña, o una Pamplona que dibuja su futuro a través de esas 330 medidas concretas del programa electoral de Navarra Suma. Hace 4 años, casi 9.000 votos no tuvieron representación en Pamplona. 9.000 votos que no querían ni por asomo un alcalde de Bildu. Con esos aproximadamente 9.000 votos, Aranzadi obtuvo 3 concejales y con apenas 6.000 Esquerra obtuvo un concejal. Han sido concejales que han servido para instalar a Sirón como alcalde de Pamplona. No podemos repetir lo que pasó en el año 2015, que nadie se despierte el día 27 viendo el resultado y pensando que su voto ha ido a donde realmente no quería. Hemos sido capaces para estas elecciones de conformar una plataforma seria, fuerte, la plataforma de Navarra Suma, una plataforma que apuesta por Pamplona como capital del viejo reino de Navarra, con una Navarra Suma fuerte, con el apoyo mayoritario de todos los pamploneses. Ya llegarán después los acuerdos entre los que tenemos los mismos objetivos. Yo no tengo ninguna duda de que eso va a ser así. A quien no le guste cómo ha funcionado Pamplona estos 4 años, ya sabe lo que tiene que hacer: votar a Navarra Suma. Quien no quiera ver la ikurriña ondeando en el balcón, quien no quiera subidas de impuestos, quien no quiera una Pamplona más sucia, una Pamplona con más baches, una Pamplona de pivotes, ya sabe lo que tiene que hacer: votar a Navarra Suma. Para los que quieran cambiar todo esto, solamente hay una opción: votar el domingo en Pamplona y en Navarra a Navarra Suma.